Thai menazi beting chua ilung ta pen mene mai ka pai kyu zihimru rimai kumbara sam news kade rein sa CHUNA Times biagane ranglia ka radaling Manipur day pabamisunga mage zinai ka pai kyu zing kai skui ba mai ge Haipou Jadonang du ning toga bedam te kyu deling Tamenglong ge du loriak skui guchum 93rd Haipou Jadonang Martyrs Day Jadonang Park Tamenglong headquarter gene te kyu deling Sige Water Resources Minister Sri Awang Bonu Maine hasang peituze Haipou Jadonang go life size statue chunia gezunga lubesung gaibe lepet kadele apotariam ge dingang longgeng mai Chairman Hill Area Committee ne function president Pampei changai le zai emlezing hem longpan maine chief house hasang meze nguhagya gabe pe changai deling Loriak skui kuchum 93rd Haipou Jadonang Martyrs Day tariam Dima Haso Assam gidu District Library Auditorium Hall haflong ne pelui izete kyudele kuchuleng Haipou tariam ge Sri Dibolal Gorlosa Chief Executive Member NC Hill Autonomous Council haflong ne hasang pei Chief Guest te zapo tariam ge kazoga dele sai dignitaries sokri gu ke dig te menai public me misunga mene mitamingyo kacham gena wangze kazoga dele Anui go CEM Sri Dibolal Gorlosa na rangze kumket lungge pa CM tebe lungge pau Haipou Jadonang go statue chuna gezun luze sumgai be anui hange haflong tong saino turning nai council ka ke lulu begai gulei zai pane Haipou Jadonang du state level ge hangyo tebe per hangze gene kanang belei na tatuze ngagai gulei ze kchuleng 93rd Haipou Jadonang Martyrs Day tariam ine ta kyulu bechang Haipou Jadonang Trust Committee NC Hill Assam ne new office bere tingkum chang lazang ka medai gene chuze tingkum chang lazang ka skui kusarit ki ge tamu puang rahange mina ka chibe klang gai deling Kadere de dige mi pumsang ibidege ning tingge zabambo WHO ne mpox outbreak kanam bararit se public health emergency of international concern kadere de dimene ning tingge zabambe rarit leize kapai kyu zikro medai August 14 gen du petkaize apo kanam bararit se nzetse kadere de dige rotati bizigene miglaya sokrine kambai bako nune debetu te maramadagane mpox outbreak rarit kasyabe rapet magrahange health advisory pepet kaideling Migalaya sokrine saze chugume monkeypox cases kandam bararit petse ratati bekdeme tati beting na mi puing kai ket lungge kyami tetse te betu te maramadu rangliaze punuida ge patnelam symptom le petse kahrebe dragon teze punipum yen chakpetina helpline number 14410 nune 108 ke call to gai lo zarangai deling Meghalaya Health and Family Welfare Department Meghalaya dege mipumsang ibidege ningting ge zabambone sakating migaraize mpox outbreak tu katanang begazing zabam razai rarit kasyabe pemokra kadako zabam ra te gai gulei sai public meramadu rangaize marwang sam kingai makse kusarit kimbiane sampai ciberu neng kingai rang rangai delei Gujarat dege tingui so makche tingna mi pui kuchum tingui ke begene ngyu kirame duiloniam petse Gujarat de pabami song apege duinaize minna hangim ruria chai delei chai duina begne puniki tun shanize insiki eba memina sangrote set la leize ka chuleng India dege tingnai ibe tingnai shabe rangan tumabo India Meteorological Department ne saze Gujarat de district reke ke tingtungi prensibe wangra la leize red alert du pet kai deleng India de gu baudi pe Prime Minister Narendra Modi ne Gujarat Chief Minister Bhupendra Patel du telephone gane lamto se central government bia gane kanang ble na ngaga gu le jai relief effort duina bebam ramge jimna duru nri petse ngaga rahange telega gu le je sale Marasam pomene saze Indian Army India dege milung bibe pepe hige team chaksa bambo National Disaster Response Force NDRF team greme dainai State Disaster Response Force SDRF team kai kana mene rescue operation tekyu zela ku chuleng Infal West awang leki thabi ge danaik pai kyu jing kai sna damaiting mui kunta te set hige puluji mambong ne thangmai ban emle joy kisan go luki farmhouse go security guard dagane chi chi ne gi mirame suteni le ku chuleng Haipou Rasam Sugai Luze Superintendent of Police Infal West ne pepeti luze pabame songa pege search operation de kebige Manipur police ne mina hamnge du thuitodale simeroge police officer mina hamadai du kazodale ku chuleng Marasam pomene saza ame mina hamnge ne INSAS rifle ku chum nai gimi ji react set nai gimi gu pakanet magazine mandai pechibam sangsiak pe state forces ne security guard hange pebe suteni le ku chuleng Indian Medical Association India de gu roi tu chimedui gu dilang mabong ne private tinge RG Khar Medical College and Hospital Kolkata roi ki gu pepe
principal to ga pe Dr. Sandeep goes to Punugu membership pe kyang na to be kene lutu ga de le ka chule Haipou samre hepet ka be Central Bureau of Investigation CBI ne Dr. Sandeep goes to pugur he ki lungane trainee doctor do ko duilu je te cheni be de ke palam plana ka thai sigit se bambe je kene leize Indian Medical Association ne sale Indian Medical Association ne Dr. Sandeep goes to Punuibogu membership pe kyang na to be kene to ga be je apo case ri ta to be hige nai cha di mekalak ri ge ngong ge ga be je kene le ka chule West Bengal namdige bambe medical organization rohite chima bora mene Dr. goes to pathoka nang ba action lurang jegene kize fu himdi reme rotet se bamdele Uttar Pradesh Baraj district ke nai ka ke nei dungne na poina minahang ke tute cheni leizai na poina minahang chumdu to hazam ga de leize sale Haipou misui sheve pe hi je danai ka pai ke jing kai srok ma mai nai ka pai ke jing kai sna damai ke karigat satapur village ke nei dungne na poine tingkum kuchum tingkum srok nai tingkum skui du te charan che lu ze wangle chi ke na poine tingkum ngui poine du nei dungne te che lu ze pote ti le ke cheleng nei dungram du gotor hang je gane kusarit gi ge mata to me official ne po bana po zung telung zala le pelam ane hako mena di be bam ge nei dung hang nei mak le ke cheleng Marasam po mena saze forest department ne nam kang na mege bainu ne mira bem pyara me to ne le ke chuleng divisional forest officer Ajit Pratap Singh ne saze tingna mi pu hadai lungge nei ne anui zemna dung gi yombe ke simru sila de le ke chuleng Bangladesh Awami League leaders pezine Isa Ali Khan Patna go ka chai pom se dibe danai ka pai kyu jing ka srok ma mai ting gi ge te gu chi kri lu India Bangladesh Ramrai Dona Boy Meghalaya East Janta Hill District ne ngodo de leise sale Police Superintendent Giri Prasad ne marasam pogai je Isa Ali Khan Patna ka chai pom gine Bangladeshi passport haram ka me te betet wet the wibelisi ngodo de leizai Patna ka chai pom civil hospital reuki gine pungwangai je postmortem chadi belamchi rahange ka chai pom let pi betu gai je pelam planet simi rahang ka thai gyu chela leise sale Marasam pomene saze Isa Ali Khan Panaze Sheikh Hasina ne pepete zibambe Awami League sokri koku lubuchange pi ket hange Bangladesh de go sokri de kleme bota gane pang bia zabam de le ku chele Zai panna sai beze India de guram rai me titi gi lubuchange cardiac arrest minung rogane sai ranum ga le je ku chele Pi guys ranking gani mele ne du to de le azine lungta pen me na magumara sam news chuna times agene logai de le